Nokha talcharomai thongor kelaijak takuk mengkerei rupini. Thayengkha eske para boidomanik kamini. Nukhung khunjiri watinogor faipuro bai thangmani haikeno baikha takuk mengkerei rupini ni hik busa khorok borini bufa boini nukhungo thangai aje khese nogo mairung sokpayo o nukhung ajenai takuk mungkore rupini se thongor klaija rangkhok puja korini sak khamnago bo thangmaya lukurokni thani chubachu sannani nangkha aw phaidi chubalaya no bonobo nung khokja ang khokja khayi Deprasarongni kepalni birman bo tei kaksamani kerika bohok fulijak yakum fulijak bisnani usai maya angoi khikorok asungmang akuma sogoi thangka rangkhok puja korini sakham nogo thangmaya kaham sakham nogo naijangna muchung thano ma naijagi angoi tong subalai siwano phaidi khokja khongnai riboino jotto deprasarok mililaino Sini skino no bini sajala sukoma dupini ni account number ririka account number engka 0584201700007679 Tong dia orang pisah roti kering kebiang tong ba. Emre tong khairo kung aji chalai tong. Iko bunyoro hajar nokor yang kai oko maite roti ma thang am haja. Nini chala je hamyang mane koima sung khana. Mas kaisa kate ha. Pula tong mane. Pulan chim sak dare. Wila khai bo pare da salam te sana te ese baka saja kha gotana saja kha ese boy hota sa ki ruge kalai kha. Bosa ka bri. Pare da khamane. Ninchilan mo to. Mung kare rupine. Mung kare rupine. Ni mung khay. Mina ra niti kora. Rugi mane ek mas ka sa shin bisi kono rok tabu aur rugi hinga ke tabu boza ka buro effect ni rugi boza ka bisi bar ja. Yapong komai o nai ko o mo sadaga Yunor abo ki mane kono hospital got ka thanga. Thangja. Bo hospital thang. Mono hospital. Ta moni sa jaga. Misalnya bahasa ya bo. Misalnya orang tua mereka yang bukan makanya. Bor tirok mama tong ha. Bote no kota. No ka kharcha. Amanya gol matong liya. Matong niya. Turok ni Ayushman card bolo tong. Sini bukai ong niya. Tong lai tong ong niya bukai. Tang thanda kina. Mane experience kata. Date pai kha. Date pai ja. Doctor go sabo. Jang phono jata torono bo. Oke, oh kita rugi kai ek mas ai thongorok lajak ni busai hindang nai. Ndrok lugun ni tam kai mung thong nai. Lukurong thantam nai nang tabo. Amo na lukurong amo na saja khai din tani sala na hamro nei bagai. Ani sala je yang sutai kalai khai kam khai charo nei ani sala hai. Nora kita mo khai chalai to mani bemne.